2-1 Paidele kaotus, kolm latti, tegelikult olite mängus väga ilusti sees, kas ta ei õnnes puudu või on miski veel, mis sind tänases mängus häiris? Tervist. Kõige rohkem häiris kehvad esimesed, mis oli 20-30 minutit, kui me kiiresti 2-0 taha, et sellega peame vaeva nägema. Muidu jah, olen nõus aga, et väga hästi nüüd mängu sisse tagasi, et poisid võitlesid korralikult ja tekitasid palju värava momente. Kahjuks täna ei saanud millegi pärast sisse neid palja. Kui suure põntsu andsid tänased puudujad Anderson tegelikult selles viieses kaitselinnis? Usun, et oli väga kõva puudu ja kas ka see võis olla see, milles need esimest kaks kiiret värad Paidele tulid? Ma ei usu, et see puudujak nii suur oli, et selle taha ei jäänud, et seal oli meeskondlikult on vaja natukene paremini mängu alustada, et ei jäänud indiviidide taha. Aga edu tulevikus ja näeme järgmistel mängudel.